Ruáingar halot endilla de cis yiánore sobut hísafe lo. Gas keén háiyo de? Hár zobanar mazé. Hár zobanat hoilé yián to beci dure no. 50 bosór, 60 bosór, 70 bosór zindigi zará lof faiyé, inor bútore Hasin sáb lota cúru gas háiye Ruáingaye. Hasin sáb to Ruáinga gas háiye. Yián to Andang Kullungottí 70 75 gua sáb uththíl, ín beggúne gas háiye. Gas háiye mani, ítara uitara planor mazé házi gile goi gas háiya. Ze honó uggúa sakka kelo, daba kelo, mol kelo, bol kelo, mane planor mazé guli giyói, házi giyói, tuñí gas hái felaiyó de. Zedún 70 gua, 60, 50, 100 sáb uththíl, Miuzon sáb, Azim Ali sáb, folana sáb, Dasana sáb, Molu sáb, Mottobi sáb, ín bekkín Bormaiye de Moge mili céc gorí diyé. Moge Rohingya uggúa dóre, keéngoré? Moge Rohingya uggúa dóre, Rohingya híbaye, Rohingya ziín dhoóñr asé híin loi mili. Hotá híin loi zai Mogoré hoó, Mogoye, Moge plan híin banaiyóre Bormare dhaki aníyore mare. Tóile Bormaiye hétolla gas há, more. Héndilla só, yiántu aró hodugún sáb ókkol, sáb hoódde Jafor Kawal sáb, B A Jafor sáb, Jafor Kawal sáb, ar héndilla RIF, RPF, folana, RNO, RSO, zedún yar age giyói de ottór mazé part ókkol Rohingyattu uiththé eri. Tutaiya Jafor sáb, aró hoto dóilla sáb uiththíl. Bekkíne Bormar loi fottí zone ebbar ebbar Mogor loi join diyóre Bormare gas dibolla buli kucíc goijjíl. Hár part uçé de Mok loiyóre milo en hoó. Keén? Hár part uçíyóre hoódde Mok loi milo. Mok loi mililé mottor Moge añárar Rohingyar plan ín loi zai borabor gorí thíkiyóre boni aibó de héndilla ettefak gorí za, itaráre mouka mozin buá goráiyore, uitará Borma aníyore dóli di. Noóile honó uggúa lidaroré tuáñra fusár goríyore só. Ze honó uggúa lidare tuáñrare hotá iín hoibó, Nur Salam sáb falan zagat boiccíl mitinot, Daktor Yunus sáb falan zagat boiccíl mitinot, Mog loi, Thailandot boiccíl mitinot, Jafor Kawal sáb Bangladecót boiccíl mitinot, Mog loi, héndilla B A Jafor sáb Bangladecót boiccíl, Bormat boiccíl mitinot, Mog loi. Toi héndilla aró za asé Tutaiya Jafor sáb, zedún sáb accíl, boinné Rohingyar part, iín bekkún, ene, eilla eilla part, za asé Mogor loi foila Rohingya gín Rohingya bone, boniyóre gulói baade Mogor loi mil di. Mogottú hoggúa manúic aiyé, no mililé Bangladecóre gola mazottí mil di, milaba. Toi musolmanor purogram ín beggún loi Mogor eçe foóñse goi. Toi musolmane hoggúa tabbe hísafe foóñse goi. Bormare dhaki aní itará musolmanor purogram mazé faní edde oin dórai di céc gorí di. Ebbar, duibar, tinbar no. Aziya Rohingya yó asé, Borma yó asé, Mog ó asé, zetodin foijjonto umor óiye, etodinor halot endilla. Hotá buzón né? Ibá akeriya háiba de gas, ibá akeriya háiba de tuáñra. Ebaró aijja yó fitina ódode musolman ókkol zaiyóre Bangladecóre mazé tiya gorai, Cinore mazé tiya gorai, Rohingya koum ókkol Europe, Amerikattú, Arob ogairattú, ikkattú ikkattú zaiyóre, Bangalot zaiyóre, Mogor loi mitinot boiyér goi, boiccé goi, hotá óiye, eén óiye, añára eén goijjúm, eén goijjúm, surka surka goródde. Íinolla buliyóre, tuáñra ARSA r manúic ziín asó, iín kemot mazé, ar Bangalor mazé, Bormar mazé, iínor mazé, iínor mazé mara hoódde, hítara mara bad de. Tuáñra no furailé ítarar plan success no ódde. Étolla ítara mara bad de tuáñrare. Étolla tuáñra moródde. Fottí barbar, fottí barbar. Hítarar Mitinor mazé héngorí héngorí moijjé. Ebaror mazé ítara beggín dol ói óre hotá hoódde hétolla, hé saf ín tuáñrar uore for.